Fjármálaráðherra er vongóður að stýrivextir verði lækkaðir í næstu viku nú þegar verðbólga er komin niður í 5,4%. Fólk ætti að stilla væntingum í hóf, segir dósent í hagfræði. Ísraelsher gerði árás á höfuðstöðvar Hisbollah í Beirút í dag. Forsætisráðherra Ísrael segir erfitt að verjast Íran sem ráðist gegn þeim úr 7 áttum. Íbúar í Vogum hafa áhyggjur af að hraunflæði raski innviðum eins og vatns- og raflögnum að sögn bæjarstjóra. Jarðhræringarnar geti haft áhrif á hvort fólk kjósi að búa í bænum. Tæplega helmingur verslana sem urðu illa út í eldsvoða í Kringlunni í sumar er enn lokaður. Sumar verða ekki opnaðar aftur og því von á nýjum í þeirra stað. Dvergflóðhesturinn Mu Deng elskar að sofa og reynir að japla á flestu sem hún sér. Það hefur gert hana heimsfræga. Gott kvöld. Ísraelsher gerði árás á höfuðstöðvar Hisbollah við Beirút í dag. Ísraelskir fjölmiðlar fullyrða að Hassan Nasrallah, leiðtogi Hisbollah, hafi verið skotmarkið, en hann er sagður óhultur. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, ávarpaði allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna í dag til að svara ásökunum í garð Ísraels eins og hann orðaði það. Í ræðu sinni sagði hann alþjóðasamfélagi aðeins hafa úr tveimur kostum að velja í Miðausturlöndum. Annars vegar leið Ísraels til blessunar, velmiðunar og friðar og hins vegar leið Írans til glötunar. Hann beindi orðum sínum sérstaklega ráðamönnum í Teheran. If you strike us, we will strike you. There is no place. There is no place in Iran that the long arm of Israel cannot reach, and that's true of the entire Middle East. Þorbjörn Jóhannsson, þarna var forsætisráðherra Ísrael hvassyrtur mjög. Hvernig voru viðbrögðin? Jú, þetta eru hörð orð frá Netanyahu, en viðbrögðin voru kannski ekki svo mikil í salnum vegna þess að margir fulltrúar yfirgáfu salin í þann mund sem Netanyahu gekk að púltinu. En á áhorfendapöllunum voru þó nokkrar fjölskyldur gísla sem er í haldi Hamas á Gaza. Og þær fögnuðu talsvert þegar að Netanyahu talaði að já, þeir Ísraelsher lyndi ekki árásum á Gaza fyrir en annaðhvort Hamas leggi niður vopn eða þá að öllum gíslum verið sleppt úr haldi, nema hvort það ekki að sé. Ísraelsher gerir árásum á Gaza og gegn Hisbollah í Líbanon, hversina beindi Netanyahu spjótum sínum að Íran? Það er vegna þess að bæði Hamas og Hisbollah og fleiri samtök sem Ísrael telur sig vera verjast eru stutt af Íran, bæði fjárhagslega og með vopnum. Og Netanyahu sagði í ræðu sinni að Ísrael væri raun og veru að verjast Íran úr 7 áttum. Og skömmu eftir ræðu sína í dag greindi Ísrael sér frá nýjum árásum gegn Hisbollah síðist í Líbanon, þar sem Ísrael segir samtökin vera með höfuðstöðar sínar. Daniel Hagari, talsmaður Ísraelshers, sagði það með ráðum gert af Hisbollah að hafa höfuðstöðar sínar undir íbúðarhúsum, en Líbanir segja 2 látna og yfir 70 særða. Og Ísraelsher er sagður vera undirbúa mögulega innrás í Líbanon og 2000 Líbana hafa þegar flúið átökin, þar hafa margir yfir til Sýrlands. Sýrland er ekki fyrsta landið sem kemur upp í hugann sem áfangastaður fólks á flótta undan átökum. Þar hefur borgarastyrjöld geisað síðan 2011. En þúsundir íbúa í Líbanon eiga fárra annara kosta völ. We are seeing many women and children, but also some men crossing. The estimate is that at least 50% of those crossings are children and adolescents. They are exhausted, they are scared and they are in need. Flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna hefur verið að bæta verulega í aðstoð sína á landamærum Líbanons og Sýrlands þar sem stórir hópar fólks hafa farið yfir síðustu sólarhringana. The estimate is that this figure is now well over 30,000 about 75-80% of those Syrians and the other 20% or so
Lebanese. Now, these, of course, are people who are fleeing bombs and who are crossing into a country that has been suffering from its own crisis and violence for 13 years now. 700 manns hafa til þessa fallið í árásum Ísraels hers á Hezbollah-samtökin í Líbanon. Tugir þúsunda hafa þurft að yfirgefa heimili sín í suðurhluta landsins. Nearly 500 shelters are accommodating around 80,000 displaced individuals right now, including 300 schools that are being used that have been repurposed. So that impacts the education of about 100,000 students, pupils. Verðbólga mælist nú 5,4% og hefur minnkað 0,6% frá síðasta mánuði. Hún hefur ekki verið minni síðan í lok árs 2021. Verð í mötuneytum vegur þarna þyngst eftir að hafa lækkað 35,9%. Lækkunin tilkomin eftir að máltíðir í grunnskólum voru gerða gjaldfrjálsar. Einnig lækkuðu flugfargjöld til útlanda 16,5%. Hins vegar hækkaði verð á fatnaði og skóm 5% og reiknuð húsaleiga 0,7%. Þá mælist verðbólga án húsnæðisliðar 2,8%. Fjármálaráðherra segir hjöðnun verðbólgunar í takti við væntingar en að þó séu áhyggjur af því að hún minnki of hratt. Hann vongóður að Seðlabankinn lækki stýrivexti í næstu viku. Verðbólgan mældist nokkuð undir spám greiningardeilda bankana sem bjuggust ekki við að hún færi neðar en 5,7%. Staðreyndin auðvitað sú að við höfum séð þessa kólnun eiga sér stað og við höfum kannski meiri haft áhyggjur af því að hún gæti orðið mjög snögg og alvarleg. En þá náum við að tryggja að atvinnu ástandið mjög gott og óvanlega gott. Það kemur lækkun núna. Og áður en við förum að gera okkur ofmikla væntingar þá þurfum átt okkur að því að lækkunin kemur meðal annars vegna þess að nú eru skólamáltíðir gjaldfrjálsar og það er auðvitað bara eitthvað sem gerist einu sinni. Og hinn liðurinn sem að lækka eru fargjöld til útlanda og þau eiga daldið til að hækka og lækka svona í gegnum árið. Núna eru 5 dagar í að peningastefnunefnd Seðlabankans tilkynni hvort stýrivextir verði hækkaðir, lækkaðir eða haldist óbreyttir. Þeir eru nú 9,25% og hafa verið það í rúmt ár. Stýrivextir hafa ekki verið lækkaðir síðan árið 2020 þegar þeir voru í sögulegu lágmarki. Þetta verður hægþróun þó við sjáum stökki núna. Þarna eru allavega mjög sterk teikn á lofti að án húsnæðisliðar eru við komin yfir í 2,8% verðbólgu og heildarverðbólgan 5,4, þannig að við erum greinilega á hraðri leið í þá átt. Ég hugsa að nefndi fara íhuga lækkanir, en ég myndi, eins og segja, halda væntingum í hóf og ekki búast við stórri vaxtalækkun ef það verður vaxtalækkun yfirleitt. Ég vongóður. Ef gos verður norðaustur af Sundhnúkskígarauðinni á Reykjanesskaga gæti það haft umtalsverð áhrif í Vogum. Bæjarstjórinn segir að til skemmri tíma litið gæti ástandið haft áhrif á hvort fólk kjósi að búa í bænum. Þetta er þetta komið mjög nálægt sveitafélaginu og fólk upplifir þetta mjög nálægt sér. Þegar þess að síðasta eldgos var mjög stórt og eldstrókarnir háir og mengunin að því var gríðarlega mikil. Og fólk fann mjög áþreifanlega fyrir menguninni hér í Vogum. Aukin hætta getur orðið fyrir íbúa í Vogum á Vatnsleysuströnd í næstu atburðum í Sundhnúkagígarauðinni. Það kom fram í einni af 3 sviðismyndum sem Veðurstofa Íslands fjallaði á upplýsingafundi í sveitarfélaginu í gærkvöld. Heldur þetta hafi ykkur áhrif á það hvort að fólk kjósi að búa hérna? Svona til skammstíma þá ger ég nú ráð fyrir því. Það liggur alveg fyrir að í síðasta gosi að þá er eldgosavirknin að færast nær í norður. Hvað gerist hins vegar næsta gosi, viti enginn. En við verðum hins vegar að vera undir það búin að þessi þróun haldi áfram. Reykjanesbraut liggur á milli Voga og nýjasta hraunjaðarins í 3 km fjarlægð. En styttra í Suðurnesjalínu. Reykjanesbraut fara alltaf 20,000 bílar á sólarhring. Og við höfum miklar áhyggjur af því að mögulegt hraunflæði geti raskað hér innviðum eins og vasklögnum og raflögnum. Er einhver ónót í fólki hérna heldur við? Já, við upplifum það eðlilega. Þegar að náttúrnum áhugin er svona nálægt íbúðabyggð og þá auðvitað hefur fólk áhyggjur. Bindi Sigurðsson, fréttamaður, mengun vegna
Jarðeldana er áhyggjefni íbúa í Vogum. Landris heldur áfram á svipuðum hraða undir Svartsengi samkvæmt mælingum viðurstofunar og af því má ráða að jarðhræringunum sé ekki lokið. En er mengunin slík að fólk þurfa að hafa verulegar áhyggjur? Já, ég nú með mann hérna við hliðina á mig sem ætlar að svara því eftir stutta stund en það alveg augljóst að eftir því sem að jarðeldarnir færast nær Vogum þeim meiri verða áhyggjur íbúana sem þar búa og þetta ein af þeim spurningum sem var spurð á íbúafundi í Vogum í gærkvöldi en kannski rétt að spyrja sérfræðingi þó að þessi mengun sem kemur upp samfara gosi, er hún lífshættuleg? Nei, hún er ekki lífshættuleg. Við sjáum það alls ekki fyrir en fólk getur alveg sannlega fundið fyrir henni bara á eigin skinni, sviða í augum og hálsi jafnvel og sérstaklega þeir sem eru viðkvæmir fyrir. Viðkvæmir eru svona nokkuð stóru hópa, það eru öll börn og allt eldra fólk en sérstaklega svona fólk með undirliggjandi lungnasjúkdóma. Það getur alveg fundið fyrir þess á sinni heilsu og getur jafnvel þetta að auka sinn lifaskammt en það er náttúrulega bara í samráði sinni lækni til að halda einkennum niðri. Sko, það voru einhverjar pælingar á fundinum í gærkvöldi það hvort að fólk ætti að yfirgefa bæinn eða ef að mikinn reyk myndi leggja yfir hann samfara gosi. Er það góð hugmynd? Já, oft spurði þess og skiljanlega en send megin ráðið okkar er send að halda sig innandyra, draga úr allri útiveru, sérstaklega útiveru áreynslu og halda sig innandyra. Það að fara í rýmingu, það getur jafnilega skapa bara meiri útsetningu meðan á rýmingu stendur. Og svo líka spurning hvert á rýma, segjum að verði þetta rýma úr Vogum yfir í Reykjanesbæ. Svo þetta kannski 2 klukkutíma breytist vindáttinn og leggur yfir Reykjanesbæ. Þannig að það er mjög erfitt og ekki talið eiga við í þessu tilfelli að fara í rýmingu. Vonandi hefur þetta svarað einhverjum spurningum en við sjáum hverju framvindur á Reykjanesinu næstu vikur og mánuðið en við látum þessu lokið hérna á Röskjuhliðinni í kvöld. Já, takk fyrir það og við ætlum að fara aftur í erlendar fréttir. Donald Trump, forseta frambjóðandi republikana í Bandaríkjunum, segir ofsnemt að meta hvernig friðarsamningu milli Úkraínu og Rússlands myndi líta út. Forseti Úkraínu kynnti honum sigur áætlun sína í dag. Trump tók á móti Volodymyr Zelensky forseta Úkraínu á skrifstofu sinni í New York í dag að ósk Zelenskys. Kamala Harris hélt fund með honum í gær og talaði tæpi tungu laust stuðning Bandaríkjastjórnar við Úkraínu. As I have made clear on our 6 previous meetings and throughout Putin's brutal aggression and war against Ukraine, my support for the people of Ukraine is unwavering. Zelensky vildi hitta báða forseta frambjóðendurna til þess að tryggja Úkraínu áframhaldandi stuðning Bandaríkjanna. Trump var ekki alveg jafn afdráttarlaus í stuðningi sínum við Zelensky fyrir fund þeirra í dag. So we have a very good relationship and I also have a very good relationship as you know with President Putin and I think if we win I think we're going to get it resolved very quickly. Very worried. I really think we're going to get it. Zelensky greindi frá á samfélagsmiðlum síðdegis að fundur þeirra Trumps hefði verið uppbyggilegur. Lögreglan hefur áhyggjur af vaxandi vopnaburði almennings. Hnífar í dag gætu orðið byssur á morgun. Þeir sem eru með óskráð skotvopna heimili sínum eru hvatti til þess að skila þeim til lögreglu. Lögregla hefur reglubundið eftirlit með skotvopnaeigendum og geta þeir átt von og heimsókn án fyrirvara til að kanna vörslu skotvopna og skotfæra. Það sem af er ári hefur lögreglan á höfuðborgarsvæðinu heimsótt að 300 manns. Svo virðist sem fleiri skotvopn séu komin í umferð. Og við náttúrulega erum búin að sjá núna undanfarin ár ítrekkaðar skotárásir sem að var náttúrulega afar sjaldgæft áður fyrir en því miður hefur aukist. Og þetta er náttúrulega bara með eins og allt annað þegar svona einhver þróun byrjar að þá yfirleitt er það fljótt að vinda upp á sig. Við sáum þetta eins og nefnum með hnífaburðin að þetta er hnífar verðast vera núna bara á allara vörum. Það er svona ákveðin áhyggjefni náttúrulega hvað eru byssurnar að fara að fylgja þarna í kjálfarið. Stundum berast nafnlausar ábendingar. Þessi er með skambausu í fórum sínum, hann var að sýna hann í partí, hann er nú ekki alveg maður til að vera handleika svona. Þannig að þeir sem lifa og hrærast í þessum svokölluð undirheimum, þeim er nú ekki, stendur ekki öllum á sama heldur sko. Ég held að ég hef reyndar aldrei haldið á byssu fyrir núna. Segðu mér aðeins að þessu vopni, þetta er eitt af mörgum sem að þið eruð að fá inn til ykkar. Já, þetta er bara skotvopn sem hefur verið skilað inn til förgunar. Við förum með þetta í endurvinnslu, bara hakka niður í frumyndir og nota það aftur þá í eitthvað annað. Og megnið af því sem er hér inn eru haldlaus skotvopn, sem sagt,
vopnum sem ekki hefur verið kannski skilað sjálfurljótt heldur tengjast málum sem er í rannsókn, brotum sem upp hafa komið. Þórarinn segir algengt að fólk komi með vopn til lögreglu sem ekki eru lengur í notkun. Menn er að taka til í einhverju geymslu sem oft er hafa hluti dánarbús eða annars líkt. Flestum skotvopnum er stólið úr innbrotum í geymslur. Þegar lögreglan fær tilkynningum slíkan þjófnað er allt kapplagt á að leita þeirra. Óneitanlega þegar skotvopnum er stólið þá fennur svolítið aukin þungi í það. Að reyna að rekja þau eins fljótt og hægt er því að þau eru nú oft fljótt að skipta hendur þegar þau komast svona á þessu óæskilegustu staði. Minnst 20 eru látin og miklar skemmdir hafa orðið í Flórída og Georgíu í Bandaríkjunum eftir að fellibylurinn Helena kom að ströndum Flórída í nótt. Vindhraðinn náði alltaf 60 metrum á sekundu og sjór hefur víða gengið á land. Talsvert hefur dregið úr styrk óveðursins og Helena er orðin að hitabeltisstormi sem gengur yfir suðaustur hluta Bandaríkjana. 2 milljónir íbúa í Flórída, Georgíu og norður og suður Karolínu hafa verið án rafmagns vegna óveðursins og viðbragðsaðilar, þar á meðal í Atlanta, höfuðborg Georgíu, stóðu í ströngu í alla nótt. We've been doing water rescues all night. And with this one, the vehicle was traveling in through the water. And the vehicle started to float and it floated it off the roadway. They were able to get out of the vehicle and get on top of the vehicle. Once they got on top of the vehicle and we arrived, we were able to hook up a system to where we could lower the boat over to them because the current is very strong. Óðum styttist í að stórfelldum endurbótum ljúki í Kringlunni eftir bruna í sumar. Skemmdir urðu í 29 svokölluðum verslunabilum og 13 hafa ekki verið opnuð enn. Von er á nýjum verslunum. Hvernig ætlið þið að opna? Endanlega? Já, svona vonaði mánaðamótin október-nóvember verði flest allar búðir opnar. Miðjan júní kviknaði eldur í þaki Kringlunnar og breiddist nokkuð hratt út. Miklar skemmdir urðu ekki síst af völdum vatns. Góður gangur hefur verið í endurbótum. Alltaf eitthvað aðeins að bætast við, en þetta hefur svo sem gengið bara mjög vel. Mesta tjónið varð á verslunarsvæði 17. Það er nánast fokhelt að sjá. Það var bara allt rifið hér innan og enda bíli sem fór vest hér í húsinu sko. Til stóða þrýfa gamla loftræstikerfið í búðinni en við nánari skoðun var horfið frá því og ákveðið að smíða nýtt. Sko við opnaðum hérna 20. júní og þá voru 29 verslanir lokaðar. En þær voru kannski ekki allar tjónaðar, heldur bara kom líkt í vörur og svo leiðis þannig að vantaði vörur. En núna eigum við eftir að opna 13 búðir. Ljóst er að einhverja breytingar verða á högum verslana. Það er kannski einn, tveir sem að munu ekki koma að opna aftur og svo verðum við með nýtt. Breska leikonan Maggie Smith er látin, 89 ára aldri. Hún hlaut Óskarsverðlunin tvisvar. That was bloody brilliant. Oh, thank you for that assessment, Mr. Weasley. Þó Maggie Smith sé síðari ár líklega einna þekktust fyrir hlutverk sitt sem McGonagall professor í Harry Potter myndunum, telur farsæll leikferill hennar mun fleiri áratí. Smith var fædd í Englandi ár 1934 og var því fast að nýræðu. Hún var tilnefnd til fjölda verðlauna á ferlinum og hlaut Óskarsverðlun tvisvar. Maggie Smith var aufúsu gestur á sjómaskjám landsmanna á árunum 2010 til 2015 sem lafði Violet Crawley í sjómasþáttunum Downton Abbey. Lord Grantham wanted to protect the estate. It never occurred to him that you wouldn't have a son. Well, I didn't. No, you did not. Dverg flóðhesta kálfurinn Mudeng hefur hlotið heimsfrægð og netverjar fá hreinleikinn á henni. Dýragarðin, þar sem að hún dvelur, hefur sótt einkaleyfi til að mynda hana. Mudeng fæddist 10. júli í KQ dýragarðinum í Tælandi. Þrátt fyrir ungan aldur er hún orðin helsta aðdráttarafl garðsins. Og frægðin nær langt út fyrir heimalandið. Mudeng er meira að segja með sína eigin Wikipedia síðu. Og netverjar fá hreinlega ekki nóg af Mudeng, sjáum dæmi. Hér eru 4 myndskeið af TikTok. Samanlagt hefur verið hort á þau tæplega
125 milljón sinnum. Dú nei klip nei TikTok la man mi bap nong chob deng alai nge krab. La ko nong ko du na rak. La la khaw san hu hru wa tuo khaw la bap wa wa man ma la khaw len kap phi liang alai nge krab. Man ko bap pen moment ti bap na rak yak ma du dui tuo eng alai nge. Slíkar frægð Mudeng á netinu að dýragarðurinn hefur sótt einkaleyfi á ljósmyndum og teiknuðum myndum af henni. Krab pue ti ja ให้ kalian ให้ ประโยชน์ ตรงเนี้ยกลับมาสู่สวนสัตว์เพื่อนํามาพัฒนานะครับคุณภาพชีวิตสัตว์ภายในสวนสัตว์ทุกตัวนะครับหลังจากเราได้สิทธิประโยชน์ตรงเนี้ยนะครับ Aðdáendur Mudeng hrífast helst af atferli hennar og svipbrigðum. Henni þykir gott að sofa og reynir hún ósjaldan að japla á hverju því sem að kjafti kemur. Nóng Mudeng er gæsa fever ทุกวันเนี้ยก็คือพี่คีเปอร์เองเนี่ยซึ่งเค้ามีความเป็นครีเอเตอร์เนี่ยที่สามารถครีเอทอัปเดต พฤติกรรมอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องหมูเด้งเนี่ยออกไปในสื่อโซเชียลนะครับจึงทำให้มีแฟนๆจากทั่วโลกเนี่ยสนใจให้ความสนใจกับน้องหมูเด้งตรงนี้ครับ Værið, Kristín Hermannsdóttir er veðurfræðingur og skrifar að dálítil læðsi á Grænlandshafi og hún þokist austur á bóginn og nálgist landið og það gangi í austan og suðaustan kalda morgun. Við að dálítil rigning eða slitta með köflum og snjókoma til fjalla en hægar á lengst af úrkomu lítið norðaustanlands. Hiti 2-9 stigi við daginn en í kringum frostmark norðaustanlands. Kristín flytur ítallegri fréttir af veðri næstu dag að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sérum í kvöld. Það verður Íslendingaslagur í meistaradeild kvenna í fótbolta þegar riðlakeppnin hefst í október. Dregið var í riðla í dag. Karolína Lea Vilhjálmsdóttir og liðsfélagar hennar hjá Bayer Leverkusen eru enn ósigraðar í þýsku úrvalsdeildinni. Og við hittum marka maskinuna Samanthu Smith sem hefur vægast sagt átt ótrúleg tímabil í fótboltanum hér heima. Out from Breiðablik. Helstu aðtriði fréttana í kvöld. Fjármálaráðherra er vongóður að stýrivextir verði lækkaðir í næstu viku nú þegar að verðbólga komi niður í 5,4%. Fólk ætti að stilla væntingum í hóf, segir dósent í hagfræði. Ísraelsher gerði árás á höfuðstöðvar Hisbollah í Beirút í dag. Forsætisráðherra Ísraels segir erfitt að verjast Íran sem ráðist gegn þeim úr 7-8. Íbúar í Vogum hafa áhyggjur af að hraunflæði raski innviðum eins og vass og raflögnum að sögn bæjarstjóra. Jarðhræringarnar geti haft áhrif á hvort fólk kjósi að búa í bænum. Tæplega helmingur verslana sem urðu illa úti í eldsvoða í Kringlunni í sumar er enn lokaður. Sumar verða ekki opnaðar aftur og því von á nýjum í þeirra stað. Næstu fréttir útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við bendum okkur á að á rú.is má nálgast allar nýjustu fréttir á íslensku, ensku og pólsku en þessum fréttatíma er lokið. Verðið sæl og njótið helgarinnar.